Eh, masukan. Nggon, tekan ngendi kuliner sae nggon grabah. Hmm. Nggih. Kene arep tak dar. Monggo. <laughs> Iku <Saking laughs> <laughs> aku cacing monggo pengen <laughs> leman <laughs> kaya. Menika. Nancih. Menika grupe nopo, Bu? Anggenipun damel grabah. Grupe Lemah <laughs> alih <laughs> <laughs> wedi <laughs> niku <laughs> takon karo tiyang suwe mulung nganggo pendekatan persuasif. Sin mbah. Oh tangan pontang. Nggih lho. Jeneng rak grup. Nggih rombongan. Niku asmane napa, Mbah? Wah, mboten dijeneng ini Dereng wonten jeneng. Nama kerajinan grabah. Oh. Berarti tetep enten oh. jenenge. Paguyuban grabah hamba Allah. Nah, niku jenenge to, Mas. Eh menika ingkang damel grabah wonten dusun Semampir niku tiyang pinten? Roger. Antar-antang nggih 3 dusun langkung. Wis doleran to, Kang? Oh, mesti Oh, niki mboten diregenerasi malih. Gila, sing ada foto sing anu nggih lajeng nek mboten nggih mboten oh iya mungkin dari kecamatan <tuh> punya menindaklanjuti nggih telepon Pak Camat itu nggih yeah. uh, emang dari kecamatan untuk pemberdayaan ini kan uh, kita tidak berlaku sendiri karena kecamatan memang tidak bisa sendiri melakukan kegiatan pemberdayaan yeah. harus bareng-bareng dengan semua stakeholder dari Dinas Perindustrian Dari kabupaten, dari desa, itu semua kita ajak untuk memperdayakan uh, khususnya wanita pengrajin gerabah di, di kecamatan Bundung ini. Karena rata-rata ini adalah ibu lebih pun sepuh-sepuh nih, Pak. Hmm. seng nem-nem ini -nem pun melepati teng pabrik, pabrik, nama teng toko, nama soal dan yeah. segala macam yang Terus, seng-seng gemateni teng gerabah meleh ini, Kantung segede, nah Nah, baik. Perlu inovasi, perlu apa ya, perlu te sentuhan teknologi yang bisa me apa ya, meningkatkan minat lagi. Atau mempercepat ah, mempercepat proses di di, di kegiatan gerabah ini Cie. sehingga bisa memberikan nilai tambah. Hmm. Mungkin nanti gerabahnya tidak dari tanah liat, Pak dari semen gitu kan. itu kan, kan inovasi, inovasi inovasi, itu kan lebih tahan, tidak tahan apa cepat pecah dan okay. mungkin nanti berapa dari pepaya. ini sangat jujur bu. Yeah. Di rampung masak langsung di dahar. Ya, niki sangat punten mbak untuk istilahnya mensukseskan program saking ibu-ibu menikah yang kan ada usaha menikah koordinasi dengan kecamatan menikah sejauh ini sampun kepribun Iya yeah, kalau dari kecamatan kan memang memang kami ee, memfasilitasi ibu-ibu ini lewat desa Pak. Hmm. Jadi dalam anggaran desa ADD maupun DD yang berlaku di desa itu ada ada sebagian untuk pemberdayaan masyarakat khususnya di di sektor yang yang UMKM seperti ini okay. karena ini memang butuh-butuh benar butuh sentuhan teknologi, bentuk seni, kreativitas yang uh, lebih bagus lagi sehingga ini mempunyai nilai tambah lagi, yeah. kan? sehingga nanti ada anak-anak uh, muda lagi yang berminat lagi yeah, untuk yeah, melestarikan yeah. kerajinan gerabah ini. Uh, kan? uh, uh, ya. Mungkin uh, berkembang ke anu, ke keramik itu? Uh, nah, uh, ya, seperti itu. Mereka dalam satu hari <coughs> dengan segmen pinten gerabah. Ini? keren. Sudah Sudosol, empat puluh Katun bakar, jadi sepuluh itu tasnya telas kabeh. Iya, telas, makanya nge-tasi leh. Katanya nge-tasi leh bareng. Ini buatan-batan mau barang ibu, pokoknya teman-teman. Barang, iya. Buatan-batan hajatan, mantu. Iya. Ini mau ngapain ibu? Gerabah yang diberikan itu dibentuk dalam bentuk nopo kemawon Bisa keren foto mm. wali karena ageng cowek nggih mm. padasan pengaron wali wali, wali nggih oh, wes um, omplong omplong niku omplong om. ki nek untune ilang apa weh baleng kula kena Nggih gek rajen nggih. Ya nek Oh. oh. Uh, okay. Nek lanang nang ngono kuwi. Nggih, siap dere stile sekam ya sakit berarti niku. Wah, jan panas. Nggih. Anten sing pesen apa namung disadi ten peken apa dibecai nek pun dadine. Nek Dipendeti bakon. Oh, Pak. Niki dadase pun dipendet kalih bakul. Mangke niki soleh nggih, dianyam bak, toke dianyam, menawa menawa dipendeti bakul. Nek lek bakar ten pundi niku? Ing wingking. Sekali pembakaran pinten keren. Nggih, boten mesti ta gantung. Mangke nek wonten napa-napa nggih namung sekedhik, nggih sekitar 70 napa 80 nek kula nem. 70. Nggih, kalu dalu natas nggih. Nggih. lembakar. Lembakar. Nggih, Orang jan. Kalih jan. Ana mlosoh yo. Gandese sampun mateng nggih. <laughs> sampun saged dicicipi Mas. Jadi ha niki dari kecamatan pripun Pak mangke ke depan niku? Uh, kami dari dari kecamatan ing kasin apa ya dalam pembinaan ini untuk Untuk memberikan ya setelah tadi pelatihan kita akan uh, apa ya mungkin bisa dengan uh, daerah-daerah lain, lapangan yang serupa dengan ini tetapi lebih bagus lebih bagus lagi, lebih punya ah. nilai tambah lagi. Ya. Tidak hanya dalam bentuk kuali, keren, pengaron, omprong dan segala macam lainnya, namun yang saged souvenir souvenir, gitu kan souvenir dari berapa yang lebih murah itu kan dengan ya. nanti eh uh, di pengecatannya itu nah, yang lebih bagus iya. itu kan. Sama gerabah gitu kan, tapi di dikemas dalam sabeneh yang dikemas peniseng uh, dengan cat yang lebih bagus itu. Hmm. Ya. Seperti itu. Mungkin kita hmm. kita akan ke sana karena kita juga sudah punya daerah Jedes yang yang mengusahakan seperti itu. Oke, okay. jadi potensi di kecamatan menu kertas saya itu Pak banyak sekali pak baik yang kuliner baik yang UMKM maupun usaha-usaha industri home industri yang seperti ini Jadi, ya, ini mas Wak ini ada pertanyaan apa? Nah, ini untuk pengembangan potensi yang ada di desa itu pripun <tuh> <tuh> ya, <untuk, maks> <tuh> nah. ya. pak kenapa wonten kompetisi damel kerapak untuk meningkatkan itu loh pak Uh, semangat dari ibu-ibu konco pengrajin bagi. itu. Oh, yeah. selama, pameran apa ya yeah, selama ini memang kalau ini sudah tradisional sudah uh, secara turun-temurun itu kan. Yang bentuknya pameran uh, memang kita ada Pundong Expo itu kan yang di, di Kecamatan Pundong, kemudian di Bantul Expo di Kabupaten Bantul kita ikutan dengan lain. Uh, untuk yang selanjutnya bahwa kita ingin uh, juga melatih anak-anak muda di kecamatan Bundong ini Bisa rencana kita ke depan untuk bisa memasarkan secara online, hmm. secara apa ya baik itu uh, hasil semua hasil kerajinan maupun yang lain yang bisa dipasarkan sehingga anak-anak itu tidak tertarik lagi ke pabrik atau ke toko tapi bisa melakukan apa pemasaran dari orang tua yang yang produksi daripada orang tua gitu kan, itu kan Berarti... itu. Hmm. Uh, istilahnya biar masyarakat tidak mencari pekerjaan tapi membuka pekerjaan betul ya, pak. sekali hmm. menciptakan peluang-peluang usaha <laughs> di desa sehingga hmm. tidak semua masuk ke kota itu kan menerobosasi di kota kalau ya. nih pak fasilitasi untuk para UMKM ini kok sejauh ini campur keperibuan pak kalau dari kecamatan itu dari kecamatan <laughs> fasilitasi dalam dalam pembinaan aja Jee. pak pembinaan kita mendatangkan narasumber tapi karena banyaknya uh, UMKM karena keterbatasan anggaran ya kita hmm. bertahap itu tidak tidak bisa langsung semua kita tangani gitu kan, hmm. seperti itu. Kemudian dari sisi kami memberikan izin usaha uh, UMKM termasuk ini kalau memang memang bisa berkembang dengan baik itu kita akan berikan izin misalnya. Jadi ibu-ibu nanti untuk menambah modal untuk menengahkan usaha melebarkan saya bisa uh, apa ya dengan UMKM itu bisa mencari KUR bisa uh, kredit uh, dengan bunga yang rendah yang lainnya yang bisa digunakan untuk menambah modal okay. usaha hmm. ampun gitu Mas Montor Bu <laughs> nek mobil mboten napa-napa nggih anggotane malah mobil enggak anggotane prestasi prestasi Pak yang sudah pah. disabet Kecamatan Pundong niku pun napa mawon Wedoh nah nek ah. niku tane kula nggih dereng dangu teng Kecamatan Pundong nate napa Bu prestasi ini, ini pun lomba balap karung lomba balap membuat keren membuat tahu pak mungkin oh. prestasinya banyak karena <tuh> <Yeah. misalnya, tuh> uh, mungkin ibu-ibu ini kan juga baru masuk yeah. <tuh> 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 ya. nah. ini <Biar> wanita karir <tuh> <loh, tuh> ya. ya. yeah. kesimpulannya mas Jadi, mungkin kesimpulan saking Pak Camat monggo yeah. yang pengen disampaikan mungkin Sekali ngobrolan pulau kalai masyarakat, wonten ingkang keliwatan, eh, berdiri pun yeah. sampai akan kagambah layah-layah, sungguh, nah. Pak. Iya, yeah. yeah. uh, dari Kecamat Belum, minta terima kasih atas kegiatan uh, ini di acara layah-layah. Kemudian kami dari Kecamat Belum dong, itu sangat mendukung usaha ibu-ibu sini karena ibu-ibu itu adalah yang pejuang tangguh di keluarga. Jil -jil uh, jil. Yang paling gemi, paling setiti, paling jil. bisa mengatur ekonomi rumah tangga. Monggo ibu usaha yang sudah turun-temurun ini diteruskan, di diteruskan diinovasikan, Bu. makanya ampun pokoknya ngoten iki, tapi jil. kita jil. harus berubah gitu kan. Kita harus berubah untuk ke arah yang lebih bagus gitu aja. Jil. Jil. Okay. Jil. Masukat. Okay. Iki ibu-ibuke kan wis ketoke sayang. <laughs> iki dikon request lagu karo salam-salam. Mbok -salam. yeah. menawa sesuk putu putroni nonton. Jenengan nah. yeah. ajeng salam kagem sinten, Mbah? Pengen yeah. lagu napa sing disenengi? Napa? Lagu Campeng Gunung, Pak. Heeh. Salame sinten, Mbah Kakung? Napa sinten putunipun? Kagem foto putu kula mawon. E, sinten? Abita Kadiana. Oh. Wow. <laughs> sing sing sinten jenengan sinten? Sari Nem. <laughs> Nggih. nopo? 100 <laughs> manut lah. Nek jenenge napa Bu? Lagune senengane napa? Bojo galak. <laughs> Waktu sanget. Mang ngomong ge Salam agem sinten salam. Iki ibuke sikik, Bu. Jenengan, bisi salam. Pak. Bapak e. Bapak e sinten asmane? Pak Bandono. Nggih. Jenengane ibuke kudu abu Salame. Sesalame Kak. Oh nggih. Wah, karoane Wah. Mbah bukaom nggih. Matur nuwun sedaya sing sampun kersa nggih Mas Pur. Injih matur nuwun. Nggih sami-sami. Nah, langsung bareng-bareng sing kompak monggo didelok sak donyo punika. Nggih lha. Kula matur lele njenengan asteh meneh njawab. santai dulu deh. Jempolnya di tak kita pun jempol sekawan bu. Oh iya. Eh, pada Mas Wan mimpiin dia usai banter. Laya laya, santai dulu deh. Sisi, es melaku melaku es senang hati mu. Selaku es inspirasi. Eh inspirasi mu apa? Aku es audio kan melaku melaku nang semampir panjang job pundong bantu silaturahim dua ilmu. Aku de inspirasi. Boleh so melakukan penemuan jeruk nipis. Jeruk nipis kan cilek cilik Lah iya, enggak jeruk nipis sing wis tak terapi. Kuwe Jeruk nipis diteraapi. Ha ndi barang e? Iki. Lho. Uh, Lemu nerapi kemantepan <laughs> ini, iki, iki. Jeruk nipis Pak kumlongo mambu. Wah, elok Terapi aku puntur lah. Gedhe. Datine merongkol semono ya iki. Iki ya ora, yen padhae jeruk bali Jeruk bali to? Heeh. nang pundung. Le piknikne kok dhewe bebas to ya. Tutup atarane aku mes buka kok. Nah, nggih. Kamerane nuwun untuk pemirsa yang tadi sudah mengikuti perjalanan kita. Sampun derek Melaku-melakunya masyarakat, okay. nah. menikah ketemu dengan sejurut-jurut orang yang pundong. Wah, wow. menikah. Menikah kedah pahamitan. Nah. Amar gini, buatan pahamitan, mungkin juga acaranya dobo banget. Nah, ini. Maturnuun, sedangkan sampun nyawisi buatan acara punika Bila kata lepat yang pahamutan, gula pungkas rapat kayaknya. Encik. Kata lepat yang pahamutan, gula jadi hafuat. Gula porsi panjang. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. No da terapia!